pay sáo tang, đa pang khân nang sing, ti sáo via páo pay tu lơn chu cha đảy minh pê, sáo mưa thưng cha chê minh ăn. Tu lơn chu cha đảy minh ăn măt mê, ai song cu sam cu chọn nên ta, song pang song pang chọn nên tê. Bưm nưng mưa dai ăn châu ăn, bưm nưng mưa dai sao châu phúc, bưm nưng mưa châu lộc châu sai. Bưm nưng chai pê khổ lai lai, chai quân mộ quân sai, chai hành mạng thấy thân, chai hành nhân thấy vi. Lẻ nảy chai căn sơng, chai kim sơng ngô kỵ, chai quân phủ bác quan, kỵ sĩ nung bác tăng. Lẻ nảy chai hộp cho sam hộp xe, chai mưa pết hộp thư, păng sư sét lan tam, păng sư kinh lan bốc. Lẻ nảy mưa tăng căn păng mưa tăng đi, lẻ nảy mưa chip cầu, păng nảy mưa chip cầu, lẻ nảy mưa păng lẻ mê sinh. Păng nảy păng tung sinh mê mù, lai lục đảy kinh đô lum đi, lai păng tu quý bộ lum công. Ba ca sâm vương bốc cải pang, bác quan sâm vương ba cải cú, lục ngàn nhân chín ta lai tung. Ta na năm nhăng soi hương lai tam, soi ta mưa say kê sâm cha, tay kê luận cha chu cha nghìn cha. Say ya kê thiên sinh thiên tao pháp danh sinh phay sinh đi sĩ sang cô than phúc chính chúng vân. Song sam vi châu pháp pết cầu vi châu say, soi ta mưa bác ca mi pang, soi hương mưa bác quan mi lê. Nè nảy mưa cheng ốc khổ chu cha ba chu tê, đang đang na sổ, sụp tê tê lên cúp. Tê nảy mưa tia dài sao păng mưa dài ăn tê mưa tăng căn păng mưa tăng đi để sụp cầu păng sụp tông. Lẻ nảy mưa păng lẻ mê sinh, păng nảy păng tung tinh mê mù. Lẻ nảy mưa cô ba păng mưa cô bốc. Ba ca sâm vương bốc cải pang, bác quan sâm vương ba cải cú, lục nam nhăng chín xả lai tu, ba soi hương mưa lai tam. Soi ta mưa say kê mi cha say kê mi ya na tu tai ung tông tên bếch sạch tai ung lăn kinh ca căn tắc táo ni. Say kê khi dung khi quang, vì sinh chung pháp dung pháp phùng, vì minh chân sinh dung sinh ngã pang. Phúc cơ tông pháp chi pháp thiên thiên công ngã linh vi sinh vi vi tơ gen vi bình phương song sam vi chỗ pháp pết tâu vi chỗ say. Soi sa mưa bác ca mi pang, soi hương mưa bác quan mi lê, lê nảy seng ốc chu cha ba chu tê, hà đang đang hà sổ, sip pi pi lên cúp. Nong em chu cha ba chu tê, ti đang sam ti cúp ti lên pi. Khảu năm du tơ ti bô peng, ngân sen du thu hơn bô xít, bác sệt ngắm đầy mưa sụp tay. Bác chư kiến đầy văn sô khinh, đa cô khinh nàng tay thao tăng pang khinh nàng khinh na tê sao vi. Sa pay tu lơn chu cha chưng đe minh pek, sa mưa thun cha chếc bình an, tu lơn đầy bình an, na mát mê. Song cu sam cu chọn nết tang, song pang sam pang chọn nết lệ, bấm nưng mưa ra yam chầu an, bấm nưng thân giải sao châu phúc. Bấm nưng mưa châu lộc châu sai, bấm nưng chai pếch khổ lai. Chai chai cuôn mổ cuôn sai, chai anh mang thay thân chai anh ngân mơ thay vi. Chai căng sương chai kin sương ô thi, chai tâm ký thi tăng ngâm mang thi ngâm ô. Chai a căn sung căn ác, chai căn sư căn tổ, chai mùng đông sang sinh chang lộc sang cốc chang đông. Đi lục a bóc tha sinh pên a tha mèo, tha kẹo pên tha đi, lê này mư tăng căn tăng mư tăng đi. Tăng au sam pi ma au sam, tăng au sam căn ma au sô. Ba ca sâm dâng bóc cai pang, bác quang sâm dâng va cai cú, lục nam nhăng chín xã lai tù, con nam soi hưng mư lai tam. Soi sa mư say kê hông cha, say kê chu cha, cốc mi ô chu si mư say. Say mô chô, say tảo, say tiên, say khắp nang a sa nang tin mư nang tay quân găm chết bên bên tôi. Mư say kê tổ sư thanh sư pháp sư chư vị vàng quan pháp tạo sáng pháp bên bên lộc pháp bí hữu quân pháp pháp cha tạo lên say kê hông sư trung an. Chen công ngô vì mình mà tạo hục cô nô thiên chương trong tam vì chỗ pháp bết cầu vì chỗ thầy. Soi sa mư bác ca mi pang. Soi hương mư bác quan mi lễ, lễ này lễ chênh o ca chu cha, pang này pang chu thể. Mẹ óc chu cha ba chu thể ha đăng đăng ha sổ hốc chích ti pi lên cúc. Lục a bao họ chu cha si đăng đăng si sổ si tiền sam ti cúc ti lên pi lục yêu ha cha. Sam đăng đảy sam sam pi ti lên cúc bóc chu cha ết đăng cúc ti pi lên cúc. Nhị đăng đảy cáu cúc ti lên a pi. Khảu năm du chao la bô pe, ngân sen du tù lưn, ti bô thịt, bạc sệt ngắm đảy mự thu khay, bạc sệt từng đảy lăng thu chưng. Ông sư ông sệt cái song lục, song cu lục nè. Mình ông cái sư sệt lục mà. Bạc sư kinh đảy bắn sộc sinh, bắn a này, ết ngột bắn sịp, ết chao bắn sịp, đa tu ma nang tây sao tang. Đa pang cân nang xin ti sao vinh. Sao bay chân chu cha mân đảy minh pẹ, sao bay thun cha che bình an, tu lưn đảy bình an mát mẻ, lục lan đảy tha kinh đi. Nai lục nai lan đảy thông dung kinh chít. Báo tin đi nè. Mư gai hẳn châu ăn gai sao châu phúc ca bấm nưng mư châu lộc châu sai bấm nưng chai pek khổ lai lai. Chai ao con mộ con sai chai hẹn mang thầy thân chai hẹn nhân pay thầy bi. Chai căn sương chai kim sương ơ ki chai cung chín mẹ ta chai cung quân là mẹ ân. Chai tâm điêu chang lăng. Chang leo chang lăng chang lăng chai bè nhất tâm leo chang lăng văn thái. Nai nai chai yau qua cho chai pe tam hom se chai mây pe tom sư păng sư se klan sam păng sư ching lan bok. Nai nai mư tăng căn păng mư păng sư lệ mư thức cầu păng mư sắp cầu. Nai nai mư păng mư păng công mư mư mư. Lai lộc đảy kin bô lom li, lai con phủ pi bô lom tung păng tung chít mẹ sư păng tung đi mẹ đi. Ba ca sâm dương bốc cai pang, bác quan sâm dương ba cai cú, lục nam nhân chín xã lai tung. Ăn năm nhăng soi lai tam, soi tam, soi kê bê cha, bê pháp trên là công, bê tao thang nhị công. Song sai tu măng song trên na tu mô, bác tăng phả na tăng lôi, bác tăng phả na tăng thinh. Sai kê nung cha, sai kê bi cha, sai ê chê ê linh minh lan biển quan tăng lâu tăng mã tả phúc pô thiên chứng. Quân phèo. Song sam bi châu pháp, si ya bác châu sai, soi ta mư bác cả mi tăng bác quan mi lê. Lê này lê chu cha pang này pang chu thê khẩu ngắm du cháo lạ bố bê nha. Nên là sen du tu đơn bố thịt bác, nhưng mà cái thế này, tu thí này. Bác sẽ kiên đây mưa súc tay văn này lò đi sộc sinh đa cô cần mang tay thả tăng tăng cần mang tin tao vi. Tao tay tu lươn hồ chu cha đây minh pẹt cha chết đây vinh nhan song tu sam tu chọn nhẹ tăng. Song pang sam pang chọn nhẹ ra lê bấm nưng mư ra yản châu an bấm nưng khẩn dài sao châu phúc. Bấm nưng mư châu lộc châu sai chai pẹt khổ lai lai chai quân mô quân sai chai hành mang tay thân chai hành dân tay vi. Nè nè chai căn sưng chai kim sưng ngô kỳ chai quân phủ bạc quan kỳ chi lung bạc tang. Nè nè chai mùng lung sam sinh chang lộc sam cốc chang quân đi tăng căn tăng căn đi lễ túc cao pang súc sông. Lê nảy mư păng lê mê sinh, păng nảy păng công sinh mê mù, lai lục đảy kinh lu lung ly phu quy bộ lung công lê khảo chung păng mư khảo châu. Khảo châu ti câu lộc câu sai, câu lộc dù chàng cai sen sai chàng hang khâu nằm bộ thốc phi cân đai sen sai bộ thốc tai cân ưng. Tu lơn chu cha đai minh pek cha chek măn chứng đảy bình an, tu lơn đảy bình an mát mẻ. Thế này thế sai không này? Bác ca sân sân cai tang, bác văn sân sân và cai tu, lộc nam nhang chín xả lai tu, con nam soi hưng mư lai tang. Soi ta mư cai kê a, hô nung cha, hô nung cha, hung cha, pháp ba lên pháp đi, pháp khang, tạo lên tạo đi, pháp soi ca tạo khai tạo đi nha. Soi ta mư bác cả đi tăng bác quan mỹ cu cu a nai hô cha tăng chủ thể khẩu nung cha tăng chủ thể. Sen du tua lơ na bô sik bác sik ngắm nư nai mư chục tay nâng nai suk sik ta kê khen tay tao tang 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 ti tao vi. Cha ao pay tu lăn chu cha đảy minh pek tao mư tun cha chik bình an tu lăn đảy bình an la mát đê. Song cu tam cu chọn tăng song pang tam pang chọn hết để bưng pay ra yan châu yan rai châu châu phúc. Nưng mư châu lộc châu sai chai suk cu sai chai chai bưng mô bưng sai chai căn sưng chai bưng sưng mô kỳ. Chai căn sưng căn căn sưng căn tổn nung nung san sưng căn lộc san sốc san nung. Lê nai mư tăng căn pang mư tăng đi lê mư sụp cao pang mư sụp tổ. Lê nai mư pang lê mê sưng pang công đinh mư mê đê. Bác ca sâm dâng bác cai pang, bác quan sâm dâng và cai tu, lộc nam nhang chín xa lai tu, con nam soi hưng mư lai tang. Soi ta mư sai a kê a hung cha, sai kê dưng cha, sai a kê sâm cha, hung cha, cha, hung cha, hung cha, Tang chap pi pô sau a kốc kim tang bô ka lô, ô sai kê chap pi pi pô bê, nang na nang tay ô hung cha, tay cha đang tu bê, tang cha đang tu bê. Song kai song nha ra kai nha kai, song kai song nha song nha soi ta. Soi bác quan mì lễ, lễ này lễ seng ốc cá hồng cha. Ôi, cái này lắm, mì tôi ném. Lễ này lễ seng ốc khổ chu cha pang này pang chu khê khâu nằm chu chao là bố peng. Kệ mưn nè, mưn phen, kệ mưn phen. Song thôi này. Văn sặc đô, cái này song thôi này. Đã trắng mà mới thôi 5 triệu ấy. Yang xỉu à, 2 triệu này, 3 triệu là đây, 5 triệu, 7 triệu thêm. 6 triệu ở đây đô nè. Cái này 2 triệu, 3 triệu, 4 triệu, 6 triệu. Chắng chứ mì nả hâu phải 6 triệu thêm đô. Thì nga này, chăn bị sao ấy bà này à. Đấy, khán giả đấy. Hai, thế một khán giả lăng. Mới thôi này 1 triệu là, thôi này 2 triệu là đô. Bác ca sau đây bia tỷ bên, bác ca sau đây bằng đô. Bên đây này. Bắt ấn chắc. Soi sa mư sai kê ôm cha, sai kê dường cha, sắm cha, phun cha, la cha, dê cha, lăm cha, lăm cha. Cục chim tang lên. Lau sau lau lăng này. Thì vào đây chắc ba mươi ba, mấy bà cũng tự tỉnh áo con. Ba này phải màu này lau. Tong cai chom nè na cai soi hương, tong công chom nè công soi sa, soi sa mư bác ca mi pang, soi mư bác quan mi lễ. Lễ này lễ seng ốc chu cha, pang này pang chu sê, pang này chu chao la bố peng. Ngân na seng na du cha lưn bố tin. Bác sek ngam ăn đây mư sụp tay, văn này văn sụp tinh. Ta cu khăn na nang tay thao tang, đá pang khửn nang sinh thao mi, thao pay tu lưn chu cha đây mi. Thao mư tui cha chek bình an, lưn đảy bình an, mát đảy bình an. Thao cu sang cu chon nét ta, song pang sang pang chon nét ta, pay dai an châu an. Bơm nưng pay chai sao châu phúc, bơm nưng mư châu lộc châu sai, bơm nưng chai. Ơi, có hôm tết sự, mi sự hôm ốc sự khá khảu ơ. Ăn họ ăn hôm tết là hôm sek công sư, tức sư tức sek khảu pay. Păng sư sek kơ mưn tọc sư ti thống đông mưn ca sing chai. Ốc ca sự khá pay lắm. Ốc sự khá khảu ki mẳn hơn tết pay ti đảy. Chao ốc mẳn, ốc mẳn tết Bắc Kinh long tết bè. Bơm nưng chai pek khổ lai lai, chai bơm nưng chai pek khổ lai lai, chai căn chai kim sân bồ tì. Chải căn sung căn ác, chải căn sư căn tôn, chải mung lông san sinh chang lốc tam cốc chang đông, chải mung lông căn sung căn bả eng ta yi nè hưn mơ̆n nả lúc con cái chứ nảy bả lai. Chải mung lông chải căn sung căn bả, chải căn sung căn tôn. Tua kin tua bók ta, ta mèo, ta keo pên ta di iu tóc sư. Tin đây bót. Yo, căm mà tin hâu lót cặp. Tết cần ăn tí mẹ. Ba ca châm dâng bók cải pang, ba ca châm dâng ba cải. Lô. Nam nhang chín xả lai. Au ma này. Lô nam nhang chín xả lai tu, con nam soi hương mư lai tang. Soi cha mư say kê hông cha say kê a cha kê cha lai cha hông cha tu tang. Cái bé thì cho lên xuống dưới, cái to cho lên trên, xếp lại ngay. Xếp cái gì thế kia? Xếp thế xong nó mới đổ kềnh, đổ càng, đổ ngang, đổ ngửa. Bàn thầy nó phải đàng hoàng. Cho cái hộp to xuống trước. Lại, lại, để xem này. Nó cho nó nhảy ra. Mình phải làm hẳn hoi. Chờ cái gì? Lầm bà lầm bầm. Bye, bye, bye. Ôi. Soi cha mư bác ca mi pang, soi hương mư bác quan mi lê. Lê này lê chêng ốc phủ chu cha ba. Này chị bá, dính à nè. Khâu năm du chao là bố bé, nhìn xem du tu lươn bố chít. Bác sẽ ngắm đây mự chu khay, bác sư gần đây đang số kinh, đã đây gần nắng tay sao tàng. Đã pang khân năng xin sao mi, sao pe tu lươn họ chu cha chưng đây bính pe ca sao mư tun cha trẻ bình an. Bên này bà nó phải kê cái góc kia lên, bên kia. Cái góc đằng, cái góc kia cả kê lên. Song cu sam cu chọn hết tang, song pang sam pang chọn hết đi. Bơm mư sai hạn châu an, bơm mư trải sao châu phúc, bơm mư châu lộc châu sai, bơm mư trải pách khổ lai lai trải quân mục quân sai trải căn tuân kinh phương đồ. Trải căn sung căn ác căn sư căn tôn mông lung sam sinh căn lộc sam phúc căn căn sung căn bả đấy. Ui, lại gì? Không, lại gì theo rồi. Cái ngã này là tục đấy. Lê sụp cáu pang sụp khổ lê mư pang lê mê sinh pang tung lê mê. Lê này mư khao chung pang mư khao chô, bác ca sâm dưng bốc cải pang bác quan sâm dưng ba cải cu lục nam nhang chín xả lai tu. Con nam nhang soi hương mư lai tang, soi cha mư say kê tua tang tơ pang, soi hương mư tu nhang tơ pang. Tơ pang tơ phê tu lông pang tu mốc lông pang tu mốc. Soi cha. Nó nặng mà này bên cần xong mà. Thông thiện mà, hay là cần nặng khó đến tay. Nặng mà cái số. Nặng bên cái thầy ní nha, nặng cái mà vậy, hay là cần nặng cái đi đi. Nặng bên tay hình chữ này. Nặng, cần nặng luôn có cái con với từ học một tiền hẳn. Soi cha mư bác ca mi pang, soi hương mư bác quan mi lê, lê này lê. Au tu cải khương lông ba na, thắp au tu cải khương đây. Au tu cải khương lông ba đây, mi au sảy, mi au lượn, mi au cái lăng lông ba đây. Chăm nè. Song cu sam cu chọn hết tang, song pang sam pang chọn hết. Pay giải hạn châu an, pay giải sao châu phúc, bấm nưng mư châu lộc châu sai chai. Lao là cái phải. Chai pếc khổ lai lai quân mộ quân sai, chai căn sung chai kim sung hồ kim. Chai căn sung căn ác căn sư căn tôn mông lung sam sinh chang lộc sam cốc chang lông. Em đến nên sai hơn xin này ngại ngứt này là khổ hơn. Mà sai mà tai lũ bay tao đi lao lăng. Lê này mư tăng khăn ná, pang này mư tăng đi, lê này mư sip cao, pang này mư sip thâu, lê này mư pang lê mê sinh. Pang này pang công sinh mê mu, lai lục đảy kin bô lum đi, lai con phu pi bô lum công. Bác ca sâm dơng bốc cai pang, bác quan sâm dơng va cai cu, lục nam nhăng chín sa lai tu. Con nam nhăng soi hưng lai tam, soi ta khân chang hả mi tam, soi hưng khân chang lau tam mi. Soi ta khân cô chi na nha, soi hưng mư cô ta na tam, soi ta khân na tam sắp xin. Soi hưng mư hu xin ta man, đâm mư tân lô côi, tân mư soi lô kim, đe ba mư xin lô a. Ca măng bô căm pạ lin dao, khay mau bô căm tao lin sik, lăp mư xin si chik, tân mư sik si châu. Kẻo cơng bao khay tu, kẻo lốc tung mư khay sa, bác ca khay. Cái là bắt đầu từ hôm nay này. Này, inh này mi kê đấy, nó mà ti phập phùng. Bác ca khay ta lik ta khang, bác quan khay ta khang ta kít. Khay khảu tu may pên bác ngom mưng, khay khảu tu may pên bưng ti yom băng a, về nả mi song tư, về lăng mi ti ngơk. Pha một ấm chè lên để rót cho các cụ. Song phăn mi bên tang, tong ang mi pek ba, bên lộc tung bên sa, pek các bãi bên na tung. Lông nam lay ma khảu sau ma bác ông, con nam lay lông khảu sau lông bác ca. Bác ca tên sau chạp khảu chơng, bác quan ti pưng lưng khảu tam, lộc nam lay đay sa ma không, con nam soi đay hương ti ma khai. Phiêu này ma thứng khai bác quan, phiêu này ma thứng ma thứng seng, bác quan, bác ca, bác công, ana bao nam. Bác quan ma song tang bao mong, bác quan bao bao, bao mơ xe chô hô hô cha em. Say chô tôn ti mơ pia bốc pia binh, say chung tôn nin mơ pha ba pha ma, pha đay lai lục bao ta tai, pia đay lai lân lai con mơ ta ban. Say chô ti tốc ti pa cưng, say mơ ti mơ tốc mơ ti pia sư, lục nam bao minh tinh bao. Bao mơ say chô hô dơng cha nhi ninh, bao mơ say chô hô nghìn cha ép ninh. Say chô thôn ti mơ pia bốc pha binh a, say chung thôn nin mơ pha ba pha ma. Pia đay lai lưng bao tap tai, pia đay lai lưng tai con mơ tap an. Say chô ti tốc ti pa cưng, say mi mương tông mương pa cưng, lục nam bao minh tem bao. Sư con nọ chu cha ết ninh, sư lục minh ón thiu bô pay, hả quang lục tam cay bô qua, minh ngon thiu minh ma pháp. Minh bang chiêu lùng từng pháp kê, chiêu minh ma chăng hả tổ xin, tai minh lùng chăng lau tổ phủ. Mư sai ti căm ên tương cha, mư sa ti căm sung tương ca, bác ca ti tốc ti pa cưng, bác quan mương tốc mương pa cưng. Lua nam bao minh tim bao, bao bơ lục ên nọ vi cha nhi ninh. Sư lùng minh ngon thiu bô pay, hả quang lục sam cay bô qua, minh ngon xẻo binh ma pháp lùng, minh bang xẻo lùng từng pháp kê. Xẻo binh ma chăng hả tổ xin, xẻo binh lùng chăng lo tổ phủ, mư sai ti căm ên tương cha, mư sa ti căm sung tương ca. Bác ca ti tốc ti pa cưng, bác quan mương tông mương pa sư, lục nam bao minh tem bao, bao mơ lục ên nọ nung cha. Nhi đang đang nhi số nhi tên, sư lục minh ón thiu bô pay, hảo quang mê sam cay bô qua, minh ngon xẻo binh ma bác ca thâu thon. Minh bang theo lùng từng bác quan số chao, bác ca ti tốc ti pa cưng, bác quan mương tông mương pa sư. Lua nam bao minh tem bao, bao mơ theng ốc khó chu cha. Ha đang đang ha sổ ha tên tỉnh au mít tỉnh tàu mít mít cái lai cơn này. Mẹ ốc khó chu cha ha đang đang ha sổ ha tên đảy 64 pi lên phú pi. Pao mi thêm pao hổ, nọng em chu cha va chu thế, si đang đang si sổ si tên đảy 34 pi ti lên phú pi. Pao minh thêm pao hổ lục liu ha cha va ha thế sam đang đang sam sổ sam tên 33 pi ti lên phú pi. Mà kin thôi bốc bốc thôi hưng họ chu cha va chu thế. Pao minh thêm pao hổ, pao mơ lăn bốc chu cha ết đang 12 pi ti lên phú chu cha nhị đang đảy 91 pi. Ngắm mi 5 cân hả? Hơn mình 5 cân thôi. Pao tổ tỉnh au, mi pao ấy, cứ mi tỉnh ra ban này tổ tha mà mi tỉnh lai cân là mình ra. Mà này tỉnh này, ba mình nè. Đây cái mặt ba này mi tỉnh này. Ba này chắc tỉnh. À, mình ơi. Pao minh thêm pao, pao mơ mơng thêm chi, pao mơ tam thổ. Đã có bính là mình phải ký không nào? Bính à? Tàu à? Tàu. Bính tàu. Pao minh thêm pao, lùng bao chu cha ết đang, mới đây chỉ là pi. Bà này, bà khắp bà này mà nặng nè. Bác Đàn bao nhiêu tuổi rồi? Bác Đàn 80. Chị 80 á? Vâng. Cái này là 42 nè. Pao minh thêm pao, pao mơ a nọng em chu cha va chu thế ết đang đảy 42 pi lên phú. Nọng em a sổ tai cang đang mơ na tai chơng ơi, pao minh thêm pao, pao mơ mơng xím xí, pao mơ tam thổ công. Mơ 14 thổ công a cô lai tí pon công, ban a cô nắm mê nai, ban cô cai mê cun. Thổ tí cô nu bản kin nương, thổ công cô nu cô u lơn tí kin bóng. Chăng na chu năng pai cốc cơng quan xin phiêu, phiêu nai tí khâu săn thổ tí, pai nai tí khâu tam thổ công. Lộc nam au thổ ký chứng minh con nam au thổ công lòng chứng kiến sinh ngô tay chào quân sinh cha xin chào trời sinh đăm thâu đăm đi đăm chung chi thâu ốc khó chu cha. Có mi ô chỗ tí mi say a sen công chu a chung a sau a nhang mi chu a cô chung lòng mi ra cục tam lô cha chung lòng hết cô tam tăng. Sinh mơ năng a sa năng tên năng tay ngô vên, sinh mơ ong a kê thông tên pek sinh tên phép khâu song bok đon na pang. Chăm sa bơ. Chăm sa. Tổ tiên nó chu cha cốc mi ô chỗ mi tay ê pin phép năng song hương song ba ti đón lệ. Ung ni năng song bok kin sa pin săn năng song ung song ba kin năm. Đăm ơi ôn ni năng song bok đon pang pin săn năng song ung song ba đon lệ. Văn na nai a ết ngột văn na 11 ta cha văn na 12 lục đan khâu năm mân bô peng ngân sen mân bô tít. Văn na nai tí sốc say tơ đai sốc sinh lê nai tí dai sao păng tí dai hàng tăng căn tăng bi păng lê mê sinh công đinh mê mù. Lê nai mư khao chung păng mư khao chô, mao chô mư câu lộc câu sai, câu lộc chang cai sen sai tí chang hang. Lê nai mư pù ba păng mư pù bok, pù cốc bok tí na pù cô ba tí măn nư. Lê nai ông kê mi bơ chư, ông kê thông thương bè chư, ông nai mi tí bơ chô. Bơ chô tí chao hư thưng tưng, bơ chô chao hư khâu tưng đi. Đăm ơi năng song bok tí bên, năng song hương song ba tí da. Say kê năng chinh chang, chinh đông song song hang chinh đi. Chăm long tư, phăng la lục bao mưn hư. Chăm tư tinh tan long tờ song này mà leo, mà chăm leo. Chăm pi ông kê này leo bơ. Chăm sa bơ. Thong hả, tô pay phung sa, tô ma hảư phung lảu mưn nè. Hôn ni nẳng song bốc đon păng nẳng song hưng song ba đon đơ. Tu nảo dao na pay, ai nảo nai ta tấn. Sắp teo nhăng mì lễ chao thưng, con nam nhăng mì pang chao hư. Lục đam ta i ya binh ma mưn pay say lông băn con. Bô cai ca hông bô lông ca tay. Say kê nẳng song bốc tỉ bên, nẳng song hưng song ba lê ta, tê nẳng chủ na ai mục tường quan na sinh phiêu. Phiêu nai sinh ết chô nhi chung, tam chô thi chung, sinh ha chô hốc chết pê ta cau chô, hô chu cha cục mi ô chô ti mi say. Chô ơi piên phép nong tiêu lỗ chính trang, sam chô piên săn nong tiêu tang chính vì hôn ni nẳng nga song bốc đon pang. Piên săn khảu song hưng song ba đon đê, lục đan đảy kin bô lôm đi, phụ vì bô lôm công a. Văn nai a ết ngột văn 10, ết chao văn 10 nhị, mi mù bao ti khao chung mù lung mơ ti khao chô. Khao chô khao lục khao sai khao lục đảy lai sen sai đảy qua, lục lan đảy thông thả kin nên, lục lan đảy thông tung ti kin ti. Sam chô nẳng song bốc tỉ bên, chô chung cau chô nẳng song hưng song ba lê đa. Chăng ra chu nẳng pai, cốc cơng quan xin phiêu, phiêu nai khảu sinh qua sam mê mù, pai nai sinh khảu tam mê sinh. Mù mê ơi, nhăng mì lê nai lê du bên khảu phang, phang nai nhăng du phang tai ta. Mù mê ban bốc tỉ lông ma, ban ba tỉ lông ngự, mù mê piên phép khảu cốc khảu đon pang. Ta tai hăng mi chăm lảu à? Chăm lảu khảu cốc khảu bên nè. Mù sa piên săn nẳng cốc kiêu đon lê lê nai a khảu tai khảu pang ban ma tai ta lảu ban ngự. Ban bốc lông ma ban ba tỉ lông ngự, ban nai tỉ mi lê tỉ chao thưng, tỉ ba tỉ chao hư. Hư kì mù mê a ban sa na ban sa na mù mê ba bang. Hư a đi ban nai mi lê chao thưng pang chao hư, sô vi ma ban nai khăn ma hư. Kì lục bốc chu cha ba tỉ chu sê hư, mưn sinh pên phay đảy pên con. Hư mưn a tốc sư sếch đảy thông thư kinh đảy bốc tha sinh pên tha mèo, tha kheo pên tha gì, pù cốc bốc si na, pù cốc ba tỉ măn hư. Mù mê ơi, lục mưn a săng mi bốc phước lông tap sai, săng mi ba nam lông tap an. Chăng chư văn nai mi lê khân tông pang tỉ khân sinh mù mê, chăng chư văn bốc phước lông đang ba nam lông hư. Mù mê nẳng cốc khảu tỉ bên nẳng cốc kiêu lê ta lục nam au thung than xin say con nam au thung seng a xin chưng bên bắc cả mọi dương say lông mọi vị. Hôn ni nẳng song bốc đon pang, piên săn nẳng song hưng song ba đon đê. Chưng a na chu nẳng pai cốc cơng quan tỉ xin phiêu, phiêu nai ăn song phak phak tu pai nai ăn song hưng song ba phak ta. Sinh mơ kiông kê thông thiên pek sinh nẳng song bốc đon pang, nẳng song hưng song ba đon đê. Chăm lảu, chăm sa công kê đây. Lê nai a hư thục tha pang mư thục i, thục i ông kê thông thiên pek kê. Lê hôn ni nẳng song bốc tỉ bên, nẳng song hưng song ba lê ta. Chưng a na chu nhăng pai cốc cơng quan xin phiêu, phiêu nai sinh qua mương thổ tỉ, pai nai sinh khảu tam thổ công. Sinh thổ công cô lai pon công, sinh mơ xe ba tí thị trấn hiệu lúng đổi lâm sinh pon công, sinh mơ thổ công a còn phiêng pon công, thổ công tú thì là cái lăng này. Hả? Hà Lầu, thổ công Hà Lầu tí pon công, thong sam ăn thổ tí, tí ya hốc tí thổ a công. Hà Ham lai bơ. Ham lai ya. Thô ki na pắc tăng đon pang, thô công năng pắc tu đon lễ. Lễ nảy lễ chu cha pang chu thê. Lễ nảy giải sao pang chai hang tăng căn tăng vi túc câu túc túc pang lễ mê sinh công đinh mê mù. Bác ca sinh dăm ký ti tang, bác quan sinh dăm săn dăm ma ti lông phi tip tang ngăm phi păn tăng ngân sương tốc tắt sương ti nạp sên. Sương căm pạ tô teng, sương căm sung tô băn, sương tốc năm khăm lơ, sương ngặt tô tiêu lên, sương pi ốc con nọng ốc nê ma. Sương ngay ti bộ pha, sương na bộ phơ, sương tung pháp mân bay tay ti văn con. Săn na sinh mơ săn mêu lông công mêu cai sam sinh chang lộc sam cốc chang đông, pin phép năng pác tang đon pang, pin săn năng pác tu đon lễ. Năng con ti bộ săng, năng lăng ti bộ nhà, au ma au nọ pay pong a, ki bộ sư khang ê. Pong năng. Ti dăm ti ti tang dăm mang ti lô, sư khát nhăng mi sư mơ ti lông mày, công khát năng mi công đay ti lông vân. Năng pác tang đon pang, năng pác tu đon lễ, năng con ti da săng, năng lăng ti da nhà. Tang kơ na tang mi ti, tang bi tang mi song, năng pác tang đon pang, pác tu đon lễ, chai sao pang chai hẳn lễ, tang căn tang bi. Lễ nảy mư păng lễ mê sinh công đinh mê mù, lễ nảy a tia khao chung pang mư khao chung, lễ nảy. Lễ nảy chai hô ca chua chăm mum sếc pít tông chư sư sếc tang chăm chư kinh nan bô ca môi bi năng pác tang ti a bê. Tang kân năng pác tu a lê da. Tưng na chu na. Mi ốc hính rồi. Này ăn căng cù hên lắm, mà này ăn căng mi ốc hính. Lẩu mi nhắm tắc im, hên. Au măn thử pay pạt cau lo. Mày lu tẹc tàu với, mày lu mày au khân mày già đấy với. Ê, tẹc tô lôn. Hả? Tô lôn. Tơ ha tơ na khay đa, mày au mày lu cà tinh mày già với. Au ăn sự mày lu tức đảy, tức long tàu vậy. Long ăn đảo thế vậy. Au mày lu mà để mày già với đẻ. Phải đúng lối mới được với. Chưng na chu năng pay cốc cưng quan xin phiêu, phiêu nảy mư chang ha chang đu, pay nảy mư chang lau chang ma. Linh ơi chang ưng cha ba pạc ma, chang khay ma lưng xin, chang khay lông khay binh lưng tay. Chang khay ma tướng quan, chang khay la tướng quan, chang khay ma tu phu tu ai. Chang ma chang tu bao, chang binh chang tu kheo, tu cờ im còi chang, lông kinh sai chang hang. Chang ma song sam chap, chang ma ác pay binh, chang tưng lông kinh ken pay ma. Phần phần chang đảy ma ti bên, sam phần chang đảy lông đảy bên lê ra. Phần phần bo mi khảu khai ông, phần phần bo mi chô khai chợ, ông khảu hùng kê tung, chợ chung chợ kê hek, sai khảu ốc quân bo quân binh. Sai khảu ốc quân bo quân binh. Sai khảu ốc quân kim quân ngân quân ma, khảu khảu binh chúc quân ma, khảu quân ma pháp lông, chúc quân lông quân binh pháp kê. Khảu quân ma ký xin, chúc quân lông khảu binh ký pháp. Khảu quân ma pháp lông, chúc quân lông quân binh pháp kê. Khảu quân ma ký xin, chúc quân lông khảu binh mơ ký pháp. Quân pay thỏng tham phan tính ha, khảu Khảu pay chết pết phản tinh keo, khảu khuôn mả lê bên. Khảu khuôn mả lê bên. Chúc khuôn lủng khuôn bình lê ra. Săm phản mự chắng a tỏn bình a, pết phản mự chắng lau tỏn đan. Tỏn pay đan lương sên, tỏn pay lủng pay bình lương tay a, tỏn pay mả lương quan. Tỏn pay loang tương cả, tỏn pay mả chắng a chắng lau, tỏn pay lủng pay bình chắng a. Tỏn pay mả khảu kim khảu ngân khảu ai khảu công, kỉ kim kỉ ngân kỉ ai kỉ công, văn kim văn ngân văn ai văn công. Sang kim sang ngân sang ai sang công, ết quan nhị quan tam quan mự căm kim tỏn bình mự căm sung tỏn đan. Sẽ mi cốc cưng cai văn rượu sưng sang tỏn bình rượu sưng quần tỏn mả phần phần tỏn tay mả bên. Phản phản tỏn đảy lủng đảy bình lê ra, săm phản chắng hao sa, pết phản chắng lau hao mê. Lua năm au kỉ mê lua mê ăn ti o không, con năm au kỉ mê lua mê sang con o kai. Mi ti ti chắng lau, mi chau ti au cái chỉ mình phải mình sửa. Mi chau ti sẽ chau chắng hả? Au cái chỉ để đây thì thứ này. Au nó phải mình xì sư ném lại. Au mai lăng này. Ăn bà đi à? Cái tỏn đánh tỏn khéo cắt ngang bà chứ. Cái lăng này. Là cũng mì rồi. Ăn bà đi. Au mà tôi. Ai lăng bên nấm. Mì à, mì à, mì à, mì à, mì à. Hết rồi, nỉ hết rồi. Bên đấy là mì bà ư, ăn ra ta. À, vậy nỉ hết rồi, hết rồi, nả ban mì đã, hết rồi, cái rào cái lăng luôn. Bên đấy là au ăn mà thì au. Tộc năm au kỉ mê lộc mê ăn o không, con năm au lộc mê tham o khai này, cắt xong có thử trước luôn. Mi ti sẽ chắng lau, mi chau ti sẽ chau chắng hả. Con mi ốc tam vàng sau chắng hả, ốc tam vàng ti sau ti. Ốc, chia lấy cái kéo về đây. Đây, đây, những cái kéo kia của thầy mang về đây hết. Còn cái xanh nữa. Còn cái xanh nữa. Cái này không phải rồi. Nhang mi ăn kéo thêm. Này, au nó về cắt. Song nong ơi chăm nang, song nong căm mây say hòn châu chăm nang, căm mây căm mây nong nang, hòn nang nà ti au sơ hòn sau au lùn. Song nong ơi chăm nang, song nong bắt soi mộc mê chăm, chăm nang bắt soi kim soi ngăn chăm mê. Chăm mê đinh năm chê an ti sai mê, mê chăm đinh chê kim chê ngăn sai nà. Song nong ti sai nà au sơ chăm nang ti sai mơ au bưn. Lấy cái chậu này à, giao cho cái cột kia đốt vàng. Các cái đường người ta đi lại thì đốt sứa thế này, xong rồi đốt hun bà then à? Song nong ơi chăm nang, song nong bắt soi bốc mê chăm, chăm nang bắt soi. Đấy, đốt luôn gần chỗ cái cột đi. Bóng cái ngân hưởng cái cột cái lệ ơn áo này, au mà bóng của mẹ then mà nữa. Song nong ơi chăm nang, song nong bắt soi bốc mê chăm, chăm nang bắt soi kim soi ngân chăm mê, chăm mê đinh năm chê an ti sai mơ. Mê chăm đinh chê kim chê ngân sai nà, song nong ti sai nà au sơ, chăm nang ti tơ mơ au phước, mơ sa căm khăm đau khâu pác, sa mơ căm thấy sạch chưa? Sa mơ căm khăn bốc mạt mơ linh ơi mà. Cái hộp này chị ơi, cho cái hộp này vào trong này đi, xong cho cái giấy vào đây. Thế là cái chỗ này sạch sẽ thoải mái nhảy ngựa. Mơ sa căm căm đau khâu pác, sa mơ căm khăn bốc mạt mơ linh ơi mạt đảy pác ti tơ. Đây, đây, đây là nhắm vào bà này à. Để mạt đảy mơ ti chưng a ti say khân chăng a khay sưng. Pet păn khăn chắng lau khay kỉ, song nong khay yom bóc óc pay, tam nang khay hom mưng hom ba óc pay, hom bóc pay song hang, hom mưng hom ba pay song mưng. Hom bóc pay song phak au na, hom mưng hom ba pay song hang au ti, song nong ơi tam nang. Ti thay khăn chắng ngả king ti, pet păn khăn chắng lau khay kỉ, et tông sô pet, i tông sô lam tam tông a sô en. Vê na mi en cai ca lung, vê lăng mi lung cai ca ngư, pên thử lai bóc chăm ma, veng thử lai cang pa. Lai pek khak toi ngoi, lai eng cô toi tam kin cai môn cai ô cai siêu, bay pha tàu pha đi pha đưng. Chưng pên a ti mê luk mê en, khăn kiêu khăn năng a ti ching chang, chưng pên ti mê luk mê tha, khăn kiêu ching kiêu khăn năng ti ching bi. Mê luk mê en khăn kiêu ching năng a bi ti bê. Cái lọ hồ ban nãy ở đâu nhỉ? Mê tha khăn kiêu ching kiêu khăn năng tăng mê ra. Sen kiêu óc chang phủ mê tam, pham kiêu óc chang lau sam mê. Sen kiêu óc chang phủ ti bên, pham kiêu óc tam chang lau a rê đa, bác ca si man bóc long răng. Bác quan si man đa long mung, sai mư ti pên ma dom binh, mư ta ti pên binh dom ma. Linh ơi dom binh ma óc long, quan ơi dom binh lông óc khai. Nhà ma ti óc khai lô lông, binh quân ti óc long lô khai. Óc song sam tô ti, sam ti ha chứt pet ti tô công. Lok năm óc thô ký khay binh quân năm óc thô công khay ma thô ký ma sung khay ký pa thô công ma khay ký sin. Khay ma ác khay bang khay tưng lông tưng ken khay cu lông na ma bác ca lai cu. Con ma bác quan lai ta. Au tiêu khảu ma này bác. Au tiêu khảu, au tiêu sai. Au inh khảu đai đai nà. Hả? Au inh khảu đai đai nà. Nhưng mà lao mi ngắm mà. Cái bị sao lao hết thử tụi nó nà vậy nà. Đấy à. Đấy, cứ bảo bị sao lại không bị kê, bắt về hàng. Lao để nó tháo đi xa để nó. Đấy, tụi anh nhận nó vào sống cũng phải tin em. Nhưng nó cái bên tay tay này. Au tu ăn, au tu bao, tu ma căn. Ốc pi ô chô ti mi say. Say mô chô say tao, say xin na say pháp, mư nang a sa ti nang tin, mư nang tay côn a dăm chết bên bên sổ. Mư say kê tổ sư thánh sư pháp sư chư vị bản quan, pháp tao sang pháp nguyên hiến lộc pháp vi hiến đơn, pháp ơi thần chu cha tao len, say kê hùng sư chung, xin cung hùng vị minh, viện quan tăng lao tăng. Ma ta bộc cô lô thiên chương, song tham vị chô pháp, pet gâu vị chô say, lông nam ma bác cả khay bình, con nam ma bác quan khay mặn. Bác ca. Bác ca na ma sung khay ki pa, bác ca ma a khay ki sin, khay ma a khay pang, khay tưng lông tưng ken se lê, lông nam ma bác ca lai tu, con nam ma bác quan lai tam, lông nam au say kê bê cha, bê pháp sin ết công, bê tao thang nhị công, song say tô bân song sin tô mok, bác tăng phả a na tăng sin, bác tăng phả na tăng hùng, bác tăng phả na tăng loi. Mư say kê nông cha hùng cha vi cha, say kê linh minh lan, bên quan tăng lao tăng, ma tao bộc cô lô thiên chương. Song tham vị chô pháp, tết đâu a, si ha pháp chô say, lông nam au bác ca khay bình, con nam au bác quan khay mặn, bác quan ma sung khay ki pa, bác ca ma a khay ki sin, khay ma a khay pang, khay tưng lông tưng ken se lê. Lông nam au bác ca lai tu, con nam au bác quan lai tam, lông nam au say kê au nông cha hùng cha. Nông pháp đen, nông pháp đen, nông pháp đen, pháp đi, pháp khang, tao đen, tao đi. Nông pháp đen, nông pháp khang, tao khai, tao pháp minh, pháp minh. Song tham vị chô pháp, chết pet vị chô say, lông nam au bác ca khay bình, con nam au bác quan khay mặn, bác quan ma sung khay ki pa, bác ca ma a khay ki sin. Phải, au a xí tụi cái này nên hảư ăn hơn nhá, ăn hơn học trò nè, học sinh đi học nè. Mi, ném tô ném na, mình chung mưa này, mi rẻ có mà đó. Hai cái. Song khai chon hen khai khay bình, song khong chon hen khong khay mặn. Bác quan ma sung khay ki pa, bác ca ma khay ki sin, khay ma khay pang, khay tưng lông tưng ken se lê, lông nam au bác ca lai tu. Con nam au bác quan lai tam, lông nam au say kê hùng cha ha cha se cha lê cha ô phung cha tu, tam bân bân, seng bân quan thai si. Lông nam au bác ca khay bình, con nam au bác quan khay mặn, bác quan ma sung khay ki pa, bác ca ma a khay ki sin, khay ma a khay pang, khay tưng lông tưng ken se lê, lông nam au bác ca lai tu. Con nam au bác quan lai tam, lông nam au say kê tu tam tưng quan, con nam au say lông tu nha tưng cả, tưng bân quan tưng phép, tu lông quan tu mốc. Lông nam au tưng ca khay bình, con nam au tưng quan khay mặn, tưng quan khay, tưng ca khay mặn bố khay đai. Nè, ném áo song ăn, song tu lục mưn à. Song tu. À, moi sang nghe hơn à, nè. Hưn say mơ thông thang thiên say, ngân trang mơ thông thang thiên chư, bên bác ca moi dừng, thiên say lông moi vị. Hả? Cái chung này. Lộc năm au tương ca khay binh, con năm au tương ca kỉ khay ma, tương ca khay ma bố khay đai. Tương quan khay binh bố khay pau, sư ca khay ngăn khay quang. Con năm au tương ca khay quang, ngăn khay mư thưng tam chính khay, ngăn khay mư thưng tam chính khay. Bên là bác cả mọi dương, bên Tây Lông mọi dương, đi tên là lòng phạt cái trang lòng. Na lòng na làm cái na pháp luông tia chàng hà, chưng en giao tỏn ma ta tỏn tấn. Tỏn đô chủ bố đai, tỏn tàng quan bố páo, lộc nam mi ngân say qua hồng. Con nam mi kiếm ngân qua, ao tòng nòng cầm điêu thuốc đón cầm, cưng cầm điêu ra đón tàng. Cái này bên thân cá tân bình, cùng đây bên ba quan tân ma. Ba lấy lá. Tân kiều bình kiều mã mê tang, tân kiều lùng kiều lan, bát cả con tam mê, kiều cai bình tam mê lê lê. Kiều bình kiều ngân mê tang con lê ra. Thương cờ tân kiều ngân vô vàng, thương kim thương ai tân kiều ngân đón bình. Nó khen cứ bếp mà cho khẩn trương khâu lao lăng này, cái nào dọn mà lai là càng vui. Càng thả lung lai, càng làm nó. Nưng ơi, phóng mà xê lê tì ốc khai lai tù, tù tang tì khẩn đông lai tang. Phóng mà xê lê ốc cung cung ba quan, tù cung tù tang khẩn tù nhà bát ca, phóng mà lăng trăng gà lô lô. Phok binh ca chang lau lô phang, phok ma khăn tu tam tưng quan, phok binh ca tu nhà tưng ca, tưng binh bang tưng phê, tu lăm quan tu mô tưng. Phok ma ma chao la mi tang, phok binh khâu cha lươn kheng khâu tu cha, ti mi lê. Lê này lê chai sao, pang này mư vai an, lê này mư păng lê mê sinh, pang này păng tưng lê mư, lê này mư khao chung, pang này mư khao chung. Khao châu khăn châu lộc khâu sai, khâu lộc a du chàng tai, khâu sinh khâu sai du chàng hang. Khâu năm bố thọc a vi cân đai, sen sai bố thọc a sai, la cân ân. Tu lơn chu cha đảy ân tê, cha chếc đảy ân an, lục lan đảy không thả chín nên, lai lục lai lan đảy không đúng chín chín. Leng ơi, phok ma tì lông khai lai tu, phok binh tì lông không lai tam, phok ma lông khai tì hông cha. Sai a kê a cha, kê cha lai cha, ô phung cha phung cha, bân bân lơ cha, bân bân lai tì, sai mai lăng nè. Chắc tỉnh nha. Qua ma ma chao la, đi tang phong ma cha lưng cha đi lê, lê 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 tang tang, tang lê lê tang đi. Lê này mư thíp cao pang mư thíp tô, lê này mư păng lê mư sinh, tang này păng tông sinh lê mư. Lê này mư pù ba, pang này khna pù bok ca pù bok ca bok đảy na, pù cô ba đảy măng. Bok chưng đảy khôn ngoan, ba mưn đảy khôn khéo. Tha thinh khna tha mèo, tha khéo khna tha điêu. Mâu măn ti mả sơng cay mên ti lông, sơng cay ti chăm cay, mâu pay ti chăm lang. Tơ cay tơ tao ta, mâu pa tăn đi đi, ti chăm măng măng măng, chăm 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 chăm. Lê nai mư păng lê mê sưng, tang nai păng công đinh mê mu, lơn vô cha nhà vô chưng. Lơn vô lơn vang mư tang cỡ đòn thăng, mư păng mư đòn đi. Lê nai mưa phủ va, vang đi lơn phủ bong, phủ bong bong đảy ma, phủ bong va đảy măn. Có chừng đảy cũng ngoan, ta măn đảy cũng kẻo, có cũng khét đảy cũng, tàu cũng đảy có. Tăng nà mà pục ba tao. Tụi mình phát này. Đun sôi đó, tụi nó không ban nữa. Neng ơi, phok ma ti lòng khai lai tu, phok bình ti lòng không lai tam, phok ma ti lòng thân thô ti, phok bình ti thâu tam thô công. Phok ma khâu có lung mô ban, phok bình khâu có ngán nụ son, phok tam măn thô ti, ti ya ti thô công. Neng ơi, phok ma lòng thô ki xin tai, phok bình lòng thô công xin tiêu, phát tiêu khâu thô ki gâm tăng. Phát tai khâu thô công gâm tàu, gâm âu tham ki ra tàu thô ki cai pang, gâm âu ti tai thô công ma ti cai cu. Gâm tàu thô ki ma cai cu âu khan, gâm tai thô công ma cai tang âu đăn. Gâm tàu thô ki bô gâm đai, gâm tai thô công bô gâm tàu, chư kha mi ngân thái quang. Con nàng đi kiếm ngân qua hảo, ngân thái mưa qua hảo thô công, ngân trang mưa qua hùng thô ki. Nó cái này nhận đốt vàng, mi đốt vàng nó cũng phải kinh ngạc đấy. Thì thế là họ bên công kim ngân. Cái này này, nhận công kim ngân ra, mi cứ công là nó cũng mới kinh ngạc. Phải, cũng phải thế này, bắt nạt thì được, thái mà. Thô ki mi cô bóc lung lơ, thô công mi cô rừng cô ba, cô bóc ca bóc ma khâu ăn cho bưng lơ. Neng ơi, phok ma khâu ăn cơ bưng tàu, phok ma khâu tu lang, lang ma khâu tu đăng. Phok ma khâu ngô tay chao quân, phok bình khâu cha lưn chao chơ, sinh đăm thâu đăm đi, đăm sinh chi thâu ong. Tổ tiên nó tu cha, cô ca mi ô chô ti mi tay, mưa a tiên công a chu sung thâu. Chu a cô tiên nàng a pha nàng tiên, mơ nàng tay ngô về, ông tê thông a tiên tê tê. Neng ơi, phok ma khâu cha chek sao tang, phok bình khâu cha lưn chu cha, bi sao bi. Au năm ma bay. Ba bay tu ma bi, bi cai tơ cai, tao bi seng bi lâm bi mô bi rai thai dua tơ lang. Khâu a bay tu ma loi căng loi tê loi may căng cô lô tang cang. Loi đét khân đét lông, thao bay tu lơ ma chu cha đảy mưn pẻ, cha mơ chu cha pẻ kinh. tăm khôm, ti tăm khôm, khay ké bố chơ tép tơm phay ti cốc, tên lông bố chơ tép mà cu cha vang. Chao chơ tổ tiên na ho chu cha nẳng công an gia gian, cha nẳng công tang ti gia von. Khay kê chi thông kên, tên lông lông sông chang, sông pay kên ốc lang, sông pay chang ốc kên. Sông pay tuôn phi tít, ốc kơ mê lang mày, lơ ốc tuôn phi hao công ốc. Sông pay tuôn phi tít tăng ngắm phi thăm tăng ngân, sông mơ tưng sông tắc tưng tưng nặc tê, tưng căm pà tổ tê, tưng căm tưng tô bắn. căn sung căn khắc, khắc pô khắc mê dú bô an, khắc lộc khắc lăng dú bô ỏn, chai pay tếc pô bô sô khăn. Chai pay căn tai bô chô chô, song chô đảy ê ôn nhị khắp song đảy ôn sung căn song dú ê bác ê dú ê bác dú. Chai pay lăng bang dú cha ết đang ết dú ê bên cô ê đang đảy cáu cô lên kia. Chai hoa cho tham mong. Song au vay, song chai nè. Song mu song chai. Chai pay tham mong thế, chai pay pê đom pê, ta pê pê đăng ta pê pê đăng đom. Chai pin la pin mong ốc du cha, ha ăn pin ta mèo mèo pin ta pin. Mi ana ba ca chai lòng ngại đôi ba, mi sao ba quan chai lòng vang đôi nặng. Ba ca chai pay tham chung pi, ba quan chai pay pi chung tay. Nó ăn mòn mình đầm rồi nha. Giờ mi cái nhai mình đầm. Cúc bô hao ba ca lòng mày, vẫn bô đảy ba quan. Ba ca chai đảy hăm pi bên, ba quan chai đảy sao wa lê da. Đăm con đăm ôn đăm đăng ngọ tu cha cốc pi ôn ô pi mi tay. Nang a sa nang tên côn đăm ngô bên, ông kê thông tên na pê kê ca, tay a kê a chu tinh a nâu a tinh thông. Nê nai a mư thục pha, bằng nai mư thục i a thục i tê mỏi cân, thục cân tê mỏi bì. Năm ơi tí lên mư ma bằng, tổ tiên chu cha tí răng mư ma au. Văn nai a ết ngủ văn tí ết cha văn tí, thấy kê chao lê khẩu thưng cang, trên đông chao bằng khẩu thưng bì. Tua năm tí nộp pang, con năm tí nộp lê, nộp khẩu ma tin lung, nộp khẩu lung tin tay. Nộp au ngăn ta tơ pet tê, nộp sa tưng đơ ha, nộp au ma kang lau ha, nộp au đau hang en, nộp qua đến qua đường. Nộp pin pang mạc chao, chân chân ngân đường pang, nộp au tưng tai đi, nộp au tưng sa đi mai mơ. Mỏi lò mỏi tăng mạc mi đô, mỏi mòn mỏi sa qua mi phùng. Nộp pang phai nang xin, nộp pang phai nang tay, nộp pe tam tao ma, nộp tay na tao ki, nộp pe ha tao ki. Nộp kay kim phap tay, nộp kay kim phap chung, nộp kay kim phap. Kay kim bên ma nang tay tí cao chơng, kay kim khăn lủng tưng nang tí cao khăn. Nua kay kim bơm pang, nộp kay ngân bơm lê, nộp au lu mu bao a, nộp au thao mu lung. Nộp mu bao đai pang, nộp mu lung đai lê, nộp au ku a nai mi thao chung pang nai tu thao chung. Khao chu mư câu lộc câu sai, câu lộc du chang cai, chang cai du chang ngang. Nộp au cu tham pheng, nộp au pang tham đê, nộp au thun cu bốc thun lưa, nộp cu dơng cu va, lưa cu bốc cu dơng cu va. Nộp au thun mana bốc mê sinh, nộp song cổ lông đinh mê mù. Song cổ lông đinh mê mù lơn vô cha, nhà vô chơn, lơn vô lơn bang mư tăng, lơn đong tăng. Tây Hua nà. Mư tăng lư tì đon đinh. Nộp năng a mu soi năng au mơ bưng, nộp au lơn nga mư păng sư, nộp tưng đông păng sư, nộp pay tham mom sê, păng mư tê nộp. lai a, nó pau lưn tai a. Pík cùi ơ, cay ơ, pík cùi mốc pa ơ nhau a. Nộp au mộ lên kêng, nộp au kêng lên pa. Sa tai bơm thâu bạc sơ thôn đa ỏm mê sinh, nộp au kêng chết cay tơ cay, nộp mũ vai tơ lai. Mũ mong mư mê sinh, cay mư cay mư mê đê. Mư thầy mư mê sinh, cay cay mư mê đê. Nộp au thơ vai thầy đỏng, nộp au thơ vai đỏng, nộp bay bay đổ, nộp bay ô tô.